Y ahora Sí, estamos en sí. un momento, donde la velocidad de los cambios es brutal, ¿no? Te quiero preguntar, ¿la velocidad es un problema? Pienso que la velocidad es peligrosa no en cuanto a lo rápido que estamos mejorando la tecnología, que eso es maravilloso, sino quién está pensando en las consecuencias de estos cambios, de estos nuevos paradigmas que estamos introduciendo y a qué precios están introduciendo estos cambios. Yo he trabajado en una en 2 redes sociales y al cabo de un tiempo miras hacia atrás y dices: "Ostras, quizás habríamos tenido que tener más cuidado en muchísimas de las cosas que estábamos haciendo", ¿no?